Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Şimdi çalışmamıza başlıyoruz kısmet olursa. Önce 8 numarayı denemek istiyorum. Duruşunu elime göre, ipin yoğunluğuna göre. Sizlerden istediğim benim gibi öncelikle bir ön çalışma yapın. Şöyle şu kadarcık bir çalışma yeterli olacak bizim çalışmamızda. Nedenine gelince esneme payı çok fazla. Normal beden ölçüsüne göre alırsanız eğer çok çok bol olabilir. Haraşo örgü çalışacağımızdan dolayı. Şimdi 2 kat bakın koyu renkteki ipimi kullanacağım. Şu şekilde. İçerisine de hemen diğer ipimi açıyorum. Bunu da beyazını tercih ettim bilerek. Bakın. Evet, şu şekilde bakın ikisini kullanacağım. Tek şiş üstünden çalışmamı yapıyorum. Bu tür pullu ipler kullanırken zorlanan arkadaşlar olabilir ilmek atımında. Onun da nasıl olduğunu göstereceğim şimdi sizlere. Normal bir tane ilmeği şu şekilde atalım. Attıktan hemen sonra bakın şöyle yavaşça 2 3 4 5 6 7 bakın çok yavaş hareketlerle yaptığım zaman hiç sorun yaşatmıyor bana. Hatta 8. ilmeği bile atabiliriz şuradan. Veya atmayalım. Şu şekilde 8 ilmek yeterli olacak bizim için. Şimdi haroşoyu siz iplerimi şuraya alayım. Şimdi siz haroşonuzu hangi şekilde öreceksiniz? Önemli olan o. Eğer ki düz ilmek olarak alacaksanız hemen ben düz örmeyi tercih ediyorum. Bütün haroşolarım daha rahat çalışıyorum çünkü. Hem ön yüzde hem de arka yüzde haroşo ilmeklerinizi çalıştıracaksınız. Şuradan biraz esnetelim. Oh. Kamera karşısında olabiliyor bunlar. Şöyle. Evet. Bakın 1 2 3 4 5 6 7. zaten. Baştaki ilmekte 8. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi şu. Son ilmeği örün muhakkak. Çünkü o bize dikişte lazım. Tekrar arka yüze geçtiğimiz zaman ilk ilmeği örmeden alın. Düz ilmek konumunda ve ilmeklerinizi o şekilde çalıştırın. Bakın 2 3 4 5 6 8. ilmeği tabi atmadık. 8 7 tane ilmeğimiz var. Şu an şu şekilde gözükmekte. Hemen 3. sıradayım. Bakın son ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Her seferinde örgüme devam ediyorum. 3. sırayı tamamladım. Duruşuna da bakmak istiyorum. Esnemesine de bakacağım. Çünkü kullandığım teknik esnemeye çok müsait. İlk ilmeği örmeden aldım. 2. ilmeğim, 3. ilmeğim, 4. ilmeğim diye devam ediyorum bu şekilde. 7-8 sıra örmek istiyorum. En boy oranını doğru hesaplayabilmek için. Hepiniz bunu yapın arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hem duruşuna bakmış olursunuz. Belki biraz daha ilmeklerin arasını sıkı isteyebilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız? Şiş numarasını küçültürsünüz. Daha geniş istiyor olabilirsiniz. O zaman şiş numarasını büyüteceksiniz. Mesela şu anda ben 8 milimli şiş ile çalışıyorum. Ve bu şekilde gayet hoş gözükmekte.
Şöyle. Bakın. Şıkır şıkır duruyor. İlerleyen aşamalarda da daha net gösterecek zaten kendini. Hem örgünün arkasına düşüyor. Bakın yumuşacık. Yani batma yapmaz. Evet, hassassa cildiniz, angora ip de zaten size dalayacaktır. Ama pulların sorun çıkartacağını düşünmüyorum ben. Bakın her seferinde son ilmeği örüyorum. İlk ilmeği düz ilmek konumunda örmeden alıyorum. Şu şekilde. Bakın. İlk ilmeği örmeden ikinci ilmekten sonraki bütün ilmekleri düz ilmek olarak örüyorum. Son ilmek dahil. Bakın çok hoş durmaya başladı. Örgü ilerledikçe gösterecek kendini. Bunu sakın unutmayın. Bütün olarak ördüğümüz için bu çalışmayı o şekilde yapacağız. Bunlar ön hazırlık videoları. Detaylı anlatımları geliyor. Şubat ayında başlıyoruz kısmet olursa. Her seferinde doğru ilmekleri aldığınıza önem verin lütfen. Şu an 3 iple çalışıyoruz. Bu 3 ip de her zaman için parmağınızın üzerinde dursun. Çok sıkı değil bakın. Şişin üzerinde şöyle oynayacak. Kas katı kalmayacak. Önemli olan bu. Diyelim ki sökmek istediniz. Yanlış yaptınız olabilir. O zaman da ne yapın? Gidebileceğiniz yere kadar bir sürü sökme tekniği var ama pullar takılmasın diye şöyle tek tek bakın kasmadığınız için rahatlıkla açılım yapılabilir. Hem angora da tutacaktır biliyorsunuz. Angora sökmesi çok zor olan iplerin arasına girer. Ama ben çok sorun yaşamıyorum açıkçası. Çünkü çok fazla sıkmıyorum elimin içerisinde. Bakın. Pullar da tutar. Angora da tutar normalde. Ama sorun yaşatmayacak. Eğer ileri derecedeyseniz zaten alt kısımdaki ilmekleri bile nasıl toparlayacağınızı biliyorsunuzdur. Bakın şu anda görüntü şu şekilde gayet hoş duruyor.